Hello guys, apni khan sob bi bhal para thaki koina hope kuri ase. Thumbnail te dikhi na nisna enia video loi na aha ase moi. Moikhan Konyak la singer apni khan yate dikhi na nisna moikhan jonom nohoa age para bi singer ekta thakishe tai. Sob manu la mon hilai dia nohoile khushi banai dia, mon dukh te thaka khan nohoile heartbreak te thaka khan karne nohoile sob manu karne khushi banai dia ekta singer thakishe tai. Bimar hoina ase koa moikhan sob para bi jani ase. To hoi, moi bi kinam modot kuribo na ekta bhabna dise. Ai, manu nisna bishi dangor YouTuber bi nohoi, hoile bi moi bi moi la saman, moi la family members khan kiman jun ase, moi la subscriber khan kiman jun ase, apni khan ke bi olop share kuri dibo, aro apni khan bi para tak moikhan sob pra apni khan ena nohoi na moikhan sob bi ekelogte nichu saman olop olop ena modot kuri dibo naki koina etu video loina aha ase. To sob jaga te dikhi thaki ajikali YouTubers khan, brother Tinglem aro brother Semi Vlogs taikhan bi punchi na enia taikhan tu bimar manu logote moikhan la singer tai logote log pai na taikhan enia video khan loa enia dikhi thaki. To moikhan tu log pabole bi napara hoi jaise, alag alag jaga enia hoi jaise. To video te tu eki nisna mili jai na, social media line te tu eki nisna mili jai. Etu nimite tai karne olop modot mangi dibo naki, moi bi moikhan eki logote modot kuri dibo naki koina enia loina aha ase. Apni khan tai kina singer thakishe, kina thakishe, kina ki ki gana kuri thakishe, etu khan bi last te hunibo paribo. To tai kina bimar ase, heart la na, heart koile to moikhan sob nakoile bi ene jani jai, moikhan heart bithor te kina bikha ase, eman moikhan bi najani, bishi serious laga nisina te ase, ena huni ase. To moikhan sob bi tai karne olop modot kuri dibo. Moikhan karne suku khuli dia manu ekta thakishe tai, tai nimite moikhan ketia modot nakuri, kina modot nakuri ena thakishe. To tai enia la dukh pa la rasta, dukh pa la time te moikhan ena olop solop hoile bi modot kuri dibo naki koina taikhan para dina thaka scanner tu moi rakhi ase, screen te rakhi ase, tate sai na para tak enia modot kuri dibi de koina, aro description te bi taikhan para dia la he GPay number aro account number moi ena rakhi di ase. Moikhan nichu saman enia modot kuri dibi de koina etu koi di ase. To tai kina ki ki la gana thakishe sob tu narakhibo hoile bi bishi morom la ekta gana enia rakhi di ase, apni khan bi huni sabi.